Hello, hello, hi dam kim hiam o, Zomite. Zomite Pasian in thupha hong pia in ah tuni ZPCC Finance Department nuai-ah Fundraising Committee te kal khat in ah Thursday, Friday i neih zelte tuni in ah a kinei thei kik suak ahih manin i omna ciat panin ah Topa in a thakin thupha hong pia ta hen o. Zogam maban ahi zongin tu laitakin ah Kawlgam sungah thupiang lapiang ahi zongin ah tu tadih i dinmun ZPCC kalsuan nai ta leh social media tungtawn ah zong a thu tuamtuam kimu in tu laitakin ah Zomite i om omna ah Pasian thupha tawh kidam kim, i makaite zong dam, tua ciangin ah Zomi bup nasem hi ta leh Pasian nasem hi ta leh i om omna ah Zomite Pasian thupha hong pia in sepna bawlna ah Pasian in ah cidamna hong pia in ah kidam kim suak ahih manin i thungetnate Topa in hong dawng in ah gam le minam ading kalsuanna ah zong tuni ciang ZPCC te i hanciamna zong hi masa lo Pasian in ah a hun le kisam a sak bangin ah makaite hi ta leh mipite hi ta leh kisam a sakna tantan ah Topa in hong kalsuanpih ahih manin Topa tungah lungdam thu i ko masa hi. Hih lai munah hong tu, hih lai munah ZPCC i Finance Department nuai-ah Fundraising Committee te hong tute hi ta leh kipat ding ciangin ah a beisa kum nih bang a cingto khin phial hi mah leh zong tu in ah thungetna mah tawh hunte kipan, thungetna mah tawh hunte kikhak in ah Pasian tung mah lungdam kiko tangtang ahih manin gam le minam adingin ah tuni in ah federal state, federal democracy a hong pian theih nading tua i zakzak i Zogam Charter tungtawn a kikhung, Zogam Charter tawh kisai, Zogam Charter siksanna kalsuanna ah Pasian in ah kisam a sak bangin ah Zomite adingin ah zingkhua hong vaksak zel ahih manin Topa tungah lungdam ko masa hang. Tua ahih manin tuni in ah ticket Lucky Star One mah a kikhawng bei dekdek suak ahih manin tua hong leisak khempeuh tungah lungdam. Hih lai munah live panin ah thu kong gen zenzen loh uh hangin ah, online ah ahi zong phone tawh ahi zongin ah, mimal in ah vaikhak a nong leisak tangtangnate hang un ah Topa in a zah tampi nong thuk kik ding hi cih khatvei minam thuphate a ngah dingin Pasian thupha hong pia hen cih khatvei kizasak hang. Tua ciangin ah i Facebook te zong share hi ta leh, comment hi ta leh, star hi ta leh na piaksak tangtang man un lungdam. Tua ciangin ah minam adingin ah kipawlna, khantohna a piang thei ding comment hoih nono ahi zongin ah na muh bangbang, ahih kei leh nang adingin hoih na sak bangbang suakta takin ah, comment zong kipia thei hi cih pen khatvei kihanthawn hang. Tua banah tu laitak i YouTube ah zong live i khah ciangin ah pongmanin ki-en thei in ah hong etsakte hi ta leh YouTube ah subscribe a piaksakte ahi zongin nakpi takin lungdam maw. Mailamah, tu zawh a sawt lo a kik ah ZPCC i Department of Information and Media in ah na khempeuh vaipuak la ding ahih manin mun tuamtuam panin ah gentehna in ah Zogam adingin ah, Pasian thugen nuam ahi zongin ah religion tawh kisai ahi zongin gentehna in women affair, federal affair cih bang, minam ading thugen nuam khat peuhpeuh om leh zong Information and Media in ah tua tungtawn in ah appointment kibawl ding ah a hun a naite amau in hong set up ding a tua tawh, mailamah, ZPCC in ah nasep kipan kik leuleu ding cih tua zong a sawt lo in ah kingah ta ding hi. Tua ciangin ah sak le khang ah Zomi a om, sim le mal ah Zomi a omte khempeuh Topa in thupha hong pia, tuni ciang i kalsuanna, tuni ciang minam ading nasepna khut kilen in ah i gam sungah suahtakna taktak mate federal democracy a pian theih nading in ah mapanna tuamtuam om a, tuni in ah ZPCC in ah dena i simna, dena Zogam Charter i zakna i ngaihna tungtawn a kikhung, Zogam Charter sungah a kikhung te siksan in ah 2019 a thukimnate mah siksan in tuate sungah belpawl federal state gamte mate i suah theih nading in ah tua i kalsuanpih ZPCC in ah gam le minam ading in ah i ngim le i tupnate a tangtun theih nadingin nasepnate tu ah kipaipih kikalsuanpih ahihna tuni in ah hih ciang i tunna, hih ciang i kalsuan zawhna pen note hang hi cih khatvei kihanthawn hi hang. Tua ciangin a thupi mahmah tu laitakin ah Zogam sungah, Zomite adingin ah minam galkap ahi ZRA Eastern Command ah zong galkap ni khat, ni khat a lut kibehlap ahih manin galkap makai, galkap mangte in zong a hun zui-in ah galkap a kilut theihna zong hong tangko zel uh a, Tu laitakin ah zong Zogam a dingin ah minam le gam a it taktakte a dingin ah, minam a dingin ah, i gam a kem ding a huai dingin ah galkap ZRA EC, ZRA Eastern Command pen kilut thei tawntung hi cih khatna a kizasak hi hang. Tua khit ciangin ah minam a ding gam a ding a lut nuamte in ah khatna pilna siamna te mah sit lo in ah pilna siamna zong khatna kideih, nihna cidamna hi ta leh, minam a ding nasepna ah gentehna in USA bang hi ta leh zong galkap lut ding peuhmah cidamna hi ta leh, pilna siamna hi ta leh a kilak mah bangin ah tu laitakin ah i minam sungah i galkapte a dingin zong tua bang mah in ah na kisem in, tua bang mite mah i minam sungah a lut nuamte kihualkham in ah a kilutlut zong tu laitakin kiom toto a ninin kibehlap hi cih khatvei kihanthawn hi hang. Pasian thupha tawh i galkapte zong Topan thupha hong piaksak, galkap sungah dammawhna a om phial zongin ah Pasian in ah cidam ludamna hong piaksak in, tuahsiatnate panin ah Topan ah hong kemto zel in, tu laitakin ah Eastern Command pen Pasian thupha hong piaksak mah bangin i gam i lei panin ah Zogam Charter siksana SAC mai-ah gam le minam a dinga nasem i sepna a tuam tek hi in, namdangte in ah tu laitakin ah ZPCC, ZRA EC ta leh SAC tawh kipawl hi hong ci phial mah leh tuni in ah SAC tawh kitelna a om kik ciangin ah register bawl a kitelna a lut kik dingte pen tuni in ah SAC tawh hong kiuitui kik suak ahih manin ZCD hi ta leh ZPCC hi ta leh tuni in kalsuanna kitel kikna zong tuni ciang amaute mualtung mi kipawlna PRCF tawh zong thukimna mah bangin ah kuamah lut kik nai lo hi. Tua ahih manin tuni a ei Zomite hong daisak, minam makaite hong mindaisak a, a gengente pen tuni in ah SAC tawh hong kipawl kik suak ahih manin pilvang mahmah ding kisam kha ding hi. Tua ciangin ZNV khop zong member kibehlap zel ahih manin ah Pasian thupha tawh minam le gam a veite a dingin ah suakta takin ah hih lai munah fundraising committee te khatpeuh tungah zong thuman thutak i gensawn ding om lo, i zak Zogam Charter siksan, Malaysia Kuala Lumpur a Zomi bup thukimnate, Zomi Khawmpi International thukimnate siksanin kalsuan i hih manin, tua i kalsuanpih Zogam Charter thumei let tawh kikalsuan ahih manin ZPCC hi ta leh ZNV khop hi ta leh i kalsuanpih pen tua thu siksan, federal state, federal democracy cih pen i bulphuh ahih manin tua a pian nadinga masuan i hih manin tua thute siksan mah hi hang. I kigen luat ding le a paizia pen tua dan hi in ah social media online tung khawngah khat le nihte i thugen khawng tawh thu khat peuhpeuh, thuman lo khat peuh tawh i hoisuk i hoitoh loh ding pen khatvei a kihanthawn hi hang ei. Topan thupha hong pia hen aw. Tua ciang den a i cik gen mah bangin ah Pasian thupha tawh i omna ciat pan i sep i bawlnate panin ah i gam a ding tu laitakin ah i nasep mabante a hong tangtun nading ZPCC ta leh gam le minam a ding nasepnate maban kizomto thei ahihna zong ni khat khit ni khat kiza hi. Tua ciangin ah i gam sungah i makaite ta leh muntuam gamtuam ah makaite ta leh Topan cidam ludamna hong piaksak nadingin ah thungetna tawh mapang ni cih khatvei kihanthawn hang ei. Tua lo, ZNV khop member a lut nai lote in ah hehpihna tawh mate den a kong gen mah bangin ah lut kim sawmin member fee te zong pia in tua sungah thuman thutak tawh i thumei lette tawh kalsuan khawm in ah hun khat ni ciang Pasian in i lungtupnate hong tangtunpih veve ding hi cih pen khatvei a kihanthawn hi hang. Comment zong na pia unla, comment a pia nuam peuhmah in comment tungtawn in ah zong kong dawn man zahzah comment te hong dawnsak dih hi ung. I theihnop ahi zongin, kalsuan zia ahi zongin, tu laitak i nasepnate, i mapannate bang ciang tung hiam ci phial zongin i theihna tantan kihawmsawn theih a om leh kihawmsawn dih hi hang cih a kihazasak hi hang ei. Topan thupha hong pia hen aw. Lucky Star One i ticket pen den a kong gen mah bangin a hong leisak, ni khat khit ni khat a hong leisak, thum le li, li le nga cih bang nisimin ah i om tohtoh manin ah Topa thupha tawh lungdam i ko hi. Tua ahih manin a lei nai lote in zong kihong dekdek ding ahih manin a ticket a bei ciangin ah i ticket te hong nuam i hih takteh tun bei lam manawh ahih manin a lei nai lote in ah 10 bek tawh hi maw? 10 bek tawh tha pia in, 10 tawh lei in ah nang zong na ngah leh lah, nang a met na ngah kei leh lah, minam ading kipiakkhiatna cih bangin ah kigel ahih mah bangin, na piak nop zahzah, na lak nop zahzah, ticket khat ciangin ah 10 cih bangin ah i zuakte tu in ah a bei lam a manawh ding ahih takteh, hanciam in ah, a lei nai lote in zong leisak ciat ni ci a kihanthawn hi a ngei. Topan thupha hong pia hen o. Comment zong na en zelzel ung ei maw guai. Comment na sim zel ung in tua khit ciangin ah, tu laitak Pasian thupha tawh Zogam zong galkap training mate a beisa i zakte zong tu laitak mah ni khat khit ni khat minam le gam ading kipiakna Zogam salpha kibehlap zel cih thute zong i zak mah bangin ah a lut nuam laite zong Topan ah a lut beh nading, tua ciang pilna nei, siamna nei, minam le gam ading a kipiakhia nuamte zong tuate a masa pen in ah zong kihualkham. Tua ciangin ah a lut nuam peuhpeuh gam le minam adingin ah a ni, bangci dingah a tawntungin ah galkap mangte in ah kilut thei ding hi cih pen galkap mangte tung panin ah thu za i hih manin tua zong minam le gam ading a kipiakhia nuamte lungsit lo in ah i gam adingin ah thasan khawm ding hi hang cih khatvei a kihanthawn hi hang ei. Topan thupha hong pia hen o. Tua ciangin ah tenai cih mah bangin ah federal democracy gampi mate, federal democracy union khat hong piankhiat zawh nading tawh kisai in ah, yah dena Zogam Charter i simna tungtawnin Zomi bup tangin ah gam le minam hakkol kisuana vaipuak lakna in a nuai-a mate dena i sim Zogam Charter tungtawnin a nuai-a bangin Zogam Charter kibawl hi. Hih Zogam Charter pen federal belpawl gampi sungah Zomite in federal gamke, federal state dinmun picing khat a ngah theih nading lunggulhna le ngimna tawh mate kituakin Zogam thukhunpi siksan in ah thumei let le Zomi tangpi tangta a zuih ding thu le late a khung thubulpi ahi hi maw. I Zogam Charter tuni a dena i zak mah bangin ah hihte thu siksan in hihte thumei letin neih in ah Zogam thukhunpite hong pian nadingin ah i kalsuanpih i Zogam Charter hi. Myanmar gam sungah Zomite tenna ci-in ah Zogam thu tangko sungah a kiciamteh leitang le leitang tungah a teng mite in Kawlgam sungah gamgi a nei state le federal unit in kiciamteh gamkete le tua gamke sunga mite tawh thuneihna khempeuh liangko kikimin i Zogam Charter kikipsak hi maw. Tua ahih manin liangko kikimin ah Kawlgam sungah Zomite zong tuni ah SAC mai-ah luangkham a i gamtatna luangkham a ko zong suahtakna deih ung, federal democracy tawh kalsuan ni ci-a i phutna mate i pu i pa, i makaite, i minam makaipite hi ta leh a phutna pen tuni ciang dong i thumei let i siksan thute kikhahsuah lo ahih manin Topan hun khat ni ciang ah hong tangtunpih veve ding hi cih, i Pasian nasemte zong mipi tangpi tangta hi ta leh i thungetnate hi cih khatvei a kiphawksak le a kihanthawn hi hang. Topan thupha hong pia hen. Ticket zong na leisak ziahziah un cih khatvei kihanthawn a ngei. Tu-in ah gen ding a banah pawlkhat a omte hangin ah tu laitakin ah hih lai munah gen ding pawlkhat om ahih manin Siamah Tawi Lun ahi zongin, Pu Henry ahi zongin ah amaute tung panin gen nop bangbang tu laitakin ah ZPCC Finance Department nuai-ah den a i gen mah bangin pawlkhat in ah ZPCC fundraising ci-in ah ZPCC pen i pawlpi min maw, tua sungah department tampi tak om ahih manin i pawlpi nuai-ah department, finance department nuai-ah fundraising committee te hi a, mailamah den a kong gen mah bangin ah hih fundraising committee te in ah vai hong len nawn lo ding, information and media in ah na khempeuh hong len ding ahih man tua tungtawnin thugen ding hi ta leh minam bup ading news thuthak ahi zongin, Zogam thutangko tuamtuam ahi zongin ah information and media in nasep kipan ding a, kipan thei ding dinmun ah Topan kalsuanpih ahih manin tua zong a kitheisak khol suak hi hang. Topan thupha hong pia hen la tu-in ah gen nop bangbang a gen dingin ah Siamah Tawi Lun, amah a sam hi ni in ah, amah a muak hi ni a ngei. Siamah Tawi Lun, nang hun hong lau le. Hello, lungdam ei maw. Tuni-in ah i thugenpi ding ahih leh online ah i muh mah bangin ah Pu Kam Lam Khup hi ding maw. Ahi zongin ah Topa thupha ci ni maw, Taiyinta party te tawh kimu in ah thu kikupkhopna nei uh ahih manin ah tuni amah hong kihel thei lo hi cih pen a masa in ah gen nuam hang. Bang hang hiam cih leh online ah mu in ah Pu Kam Lam Khup in thu gen ding hi napi in ah bang hang ah hong gen lo hiam cih khong a thei nuamte a dingin ah a masa in ah tua hong gen masa hi phot ning in ah, tua khit ciangin ah den a i chairman pu i cih mah bangin ah Hih fundraising tawh kisai mate, tuna i gen thei, i gen zel mah bangin ah a tawp bel hi lo maw. In ah hih in ah panmun hong la nawn lo ding hi. Ahi zongin ah a hunhun in ah hi ding ahih manin ah tuni in ah piakhia ziahziah ding hi hang cih zong hong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah ken ah bang kei pen ahih leh mate, i naingan ci cih pen a tuam tek hi in ah, i siamna a tuam tek hi in ah, ken ah bang vei ka hi hiam cih leh, in ah online khawng, tua khit ciang i post khawng i et ciangin ah khat veivei ciangin ah mate, ei le ei i kingaihsut ding cih khawng ka lungsim sungah om hi. Bang hang hiam cih leh, mi i nasep khawng en pen khat veivei ciangin ah i kibuaipih ci ni maw, kibuaipih in ah, a hiangah ei kiphawk kha lo maw. Tua ahih ciangah tuni in ah bang i khat veivei ei le ei zong i kingaihsut ding pen khat veivei in ah hong gen nuam ing. Bang hang hiam cih leh, tuna hih i Zomi sungah bang online ah i muh dan a tuamtuam tek maw, a tuamtuam tek a kigen e. Tua ahih ciangin ah hih leitang a nei pen, hih leitang, Zogam leitang a nei pen kua hiam maw? Tu kua a hi pha deuh hiam cih khawng zong ngaihsun leng maw. Tuna ei pen USA citizenship i ve. Ahi zongin ah nunga pen i ci mai ni maw, i USA mi i suahna a zong en leng bang kici hiam cih leh, citizen, Kawlgam Zo, USA citizen kici hi. Ei a mi a ang kisim lo maw. Ci ciangin ah ei hi tengah lian dingah ei USA mi taktak hi lo. I gam pen na tuang sese i ve. Kawlgam mi hi in ah i USA citizen la hi ci a kisuang maw. Tua mah banga nang pen i tuni in ah Zogam pen mi na piak nop hangin ah nang a hi maw. Tua ahih ciangin ah Zogam pen nang a ahih leh, tuni in ah Zogam pen kei a ahih leh, in ah tua ahih leh bang hanga en ah tuni in ah ei i kep ding hi lo ahi hiam cih hi zaw hi, kei i kong gen nop maw. Ei i kep ding hi lo ahi hiam. Tuna mi khat tuahsia ci ni maw, phun ngeingai e, kigen ngeingai e. Tua pen leitung ngeina hi mah maw. Ahi zongin ah a tua a kem ding pen ei i hih leh bang hanga en zun lo a, kem lo a, banga va gen phei gawp kha i hi hiam cih khat tuni in ah kingaihsun ni. Tua ciangin ah Zogam i kep nadingin ah mi khat in ah kha khat a 100 a kingen hi lo maw. Tua ahih leh hih dan a phun i hih leh a kemte in ah in person ah a om ci ni maw. A gam le a lei ah a om ah a kemte in ah a kep zawh nadingin ah tuni in ah nang in kei in 20 pen kha khat in i pia hiam cih khawng zong ken kingaihsut dingin hoihsa mahmah ing. Tua ahih ciangin ah nang le kei in ah tua 20te pia in ah amau a kem zo lo maw, ahi hiam cih khawng maw, khat veivei i ngaihsut ding zong thupi sa ing. Tua ahih ciangin ah tuni in ah tua ciangin ah mipi in zong pia napi in ah maw, mipi in zong pia ziahziah napi in ah mun tuamtuam ah Zogam kep nadingin ah pia napi in, ei a zekten zong mate, ei i min phat nading le ei i phattuam nadingin i zek kha hiam cih zong kingaihsut huai. Tua zong tampi tak i kingaihsut huai. Tua khit ciangin ah tua i piak sum pen koi munah kizek kha hiam cih zong i kan ding kisam mahmah. In ah ei Zomi sungah pen i kitangsam mahmah pen bang hiam cih leh, thu kan ding kitangsam mahmah. Thu pen i kan tangtang ding, i tel ding, upmawh thugen cih khawng pen i zat nawn loh ding. Tua khit ciangin ah upmawh a phuak phei ziau in ah khat i thu gen cih khawng mate. Hih gam bang leh freedom of speech mate, ut banga kampau, a hiangah ei i kampau pen en in tawat i lak ding cih hi ai ve. Na ut bangbang gen thei. Ahi zongin ah na kampau pen nang in tawat na lak kul hi. Tua ahih ciangin tuni in ah i kampau pen tawat a la ding hi leh i la zo takpi diam? Ei i kampau pen kuaman tawat hong laksak zo lo ding maw. Tua pen ei i kampau pen ei i tawat lak ding. Tua ahih ciangin ah tuni in ah i gente en tawat la ding hi leh i la zo diam cih khawng mate, ngaihsut dingin ah tuni in ah ka lungsim sungah ngaihsun mahmah hi. Tua ahih ciangin tuni in ah Hih Zogam a dinga nasem tampi takte in ah kei a kipan mipi i hong piak sumte hih pen i Zogam kep nadinga a kipia, Zogam hun nadinga a kipia. Ahih leh tua hi leh tua i ngah sum le paite i Zogam kep nadingin ah i zang takpi hiam? I piakhia takpi hiam? Mipi in ah ei hong muanga hong piakkhiat uh mate, ei i genkhiatna tungtawna hong piakkhiat uh pen in ah a phuala a om Zomi a it taktaka a nuntakna a piate in ah a ngah tak a zang kha takpi hiam cih zong Zomite in ah i kancian ding thupi mahmah maw? Tua hi cianga na khat peuhpeuh i sep ciangin ah thangahna tawh sem lo ding, telna tawh sem ding. I piak le zong mate lungkim taka piakna tawh piakhia ding. In ah tunin ah tampi tak pen tunin i Zogam i cih pen kitaisan thei lo. Bangzah takin ah i tu i tate Zo, USA leitangah a piang zonga ei pen Zomi i hihna, Zo, ni khat ni ciangin ah bang hiam cih leh bang hi zongin ah Zogam a kiciah kik ding, ciah kik nuam keng i cih zongah Zogam ah a kiciah, a ciah kik ding honpi khat ki-om veve ding. Tua ciangin ah nang koi tengah ciah ding maw? Tua hi ciangah tunin ah i gam pen ken ah tunin ah mi khiat kei ni, mi kep dingin khiat kei ni, mi i kepbit dingin khiat kei ni. Tunin ah nang in ah ka lungsim ah ka gam pen kei kepbit ding hi ci-in ah na lungsim na khentat nak leh tunin ah i Zogam pen kikembit zo ding hi. Tunin ah i Zogam pen bang hangah kikembit zo lo? Tunin ah bang hangah i khat le khat mate i hih kipauna ahi zongin ah mel tawh kibawlna ahi zong bang hangah piang? Tunin ah bang a pianna a hang pen bang hiam cih leh i kepbit lohna hang hi cih tua tunin ah i phawk ding in ah lunggulh ing. Bang hang hiam cih leh tunin ah ken ah bangmah ka sep zawh loh hangin ah ken ka hih theih penpen ahih leh, ka sep theih pen ahih leh khat veivei hih online pana thu ung gen thei maw? Tua khit ciangin ah ka sep theih sunsun ahih leh pen bangmah ka hih theih kei zongin ah khatpeuh in tha a ngak leng le cin ah Zoom ah tu in ah tutna tawh sem. Ka cihnopna ken tuate mi kim in ah tua dan a sem ding hi lo. In ah ka cihnopna in ah i sep theihna mun tekah sem in ah pau a kisap kei le zong pau kei le leng maw? Tua ciangin ah pau a kisap a i pauna hangin ah phattuamna a om ding le zong tua ciangin ah se paukhia in semkhia in ah. Tua hi ciangin ah tunin ah a diakdiak in ah kong gen nop a thupi pen in ah bang hiam cih leh tunin ah mite i tawh buai kei ni. Tunin ah kei tawh buai ning mate, nang pen nang tawh buai in. Tua hi leh pen i Zogam pen hong kihu ding hi. Tua ahih manin ah tunin ah mi i Zogam a kihut lohna, i Zogam a dingin ah tuni tan fund a zon kulna pen kua hang hiam cih leh kei hang hi. Ken ah mi ka khiat manin ah, ken ka Zogam ka hutbit loh manin ah, mi i kep ding dan a ka ngaihsut manin ah tuni tan a pen fund a don kul hi. Tunin ah ken in ah hih Zogam pen kei a hi, Pasian in kei a dingah hong piak, kei a dingah Pasian in hong koihsak ci-in ah pia a khensat hi leng. Tunin ah i vekin ah dollar kha khat in 100 hi kei. USA gam sung ahi zong leitung bup ah mun tuamtuam ah a om Zomi teng khempeuh in ah i gam a dingin ah hih gam bang ahi leh pen 20 bek, 20 bek tawh i vekin ah i Zogam kipumkhat lian in ah ma pangkhawm leng pen na lianpi i tunin ah ot ot kul lo mate, gen gen kul lo in ah Pasian in ah tua meigongnu sathau um bangin ah mate, meigongnu sathau um bangin ah meigongnu in ah sathau pen kan khat bek a nei hi. Ahi zongin ah Pasian in ah a lungsim a khensatna thupha a piak ciangin ah kial sung tawntung sathau tawh kilawi lo maw? Tunin ah Pasian in ah nang hong piak leitang, nang hong bawlna leitang, Tuni na it a na khensat nak leh, aw, kei a dingin hih 20 bekbek tawh ka Zogam kikem zo ding hi, ci-a na khensat ni in ah Pasian in ah thupha hong pia ding a, tuni in ah i Zogam kikem zo ding hi ci. Tuni in ah na hauhna tawh hi lo in ah i lungsim mate i veina, i itna tawh pen na lianpi kisem hi ci tuni in ah hong gen nuam ing. Tua ahih manin ah kua Zomi tuni in ah kizot theih om kei, ki-api theih om kei, piakhia ni cih zong cih theih om kei maw. Ahi zongin ah tuni in ah kong challenge nop in ah, tuni in ah mi en kei ni, kei in ka Zogam ka it hiam? Ka Zogam a dingin kei in ka piakhia hiam? Ci-in ah ka piakkhiatna pen a kicing mah diam? Cih khawng zong ngaihsun in ah, a diakdiak in ah tuni in ah khasim ah a kidong mate, 20 pen mi kim in ah i pau an ah i piakkhiat ding cih tuni in ah hong zawn nuam ing in ah, tuni in ah mi mawhsak hi nawn lo in ah ei mahmah kimawhsak in ah, tuni in ah ken ka sep theih bang hiam ka gam a ding in ah, Pasian in ah kei hong nungtasak, huih hong diksak ahih leh tuni in ka gam a ding in ah ken bang sem thei ka hiam cih tuni in ah tua dan lungsim i neih ding in ah hong zawn nuam ing. Lungdam ei. Siamah Tawi Lun, nakpi takin lungdam ei. Topa in ah thupha hong pia hen aw. Mailam ah zong a gen zo semsem ding in ah, Zomite a ding in ah Topa in ah hong zatsak semsem ta hen. Lungdam hi. Tuni in ah ZPCC Zomi bup mate, minam makai ding a Zogam Charter siksana kalsuan i makaipite Malaysia ah kimuhkhopna tungtawn a i kalsuanpih den a i gen mah bang in ah tuni in ah Pasian in ah i dinpih pen tuni in ah gam sung buai ta leh buai ta kei leh, SAC in hong uk ta leh uk ta kei leh, Zomite pen tuni in ah federal state, federal democracy i lungtup pen, i buaipih pen kum sawt mahmah hi. Tu tunga 2021 cianga Spring Revolution tungtawna a sa henghang, a buai henghang cih zong hi peuhmah loin, Zomite pen kum tampi hun beisa sungah zong SAC mai-ah mat le hen thuak, thungkiatna thuak, haksatna tampi thuak a, tuni in ah Zomite ko le ko thuneihna, minam tualsuak thuneihna ci-a i mapan pen tuni dong a kipang hi. Mi tampi in tha pia in, mi tampi in a lawp kei zongin ah tuni in i dinpih, i kalsuanpih, i thumeilet pen Pasian in ah hun a sakte zong hong tangtunpih ding a, tu laitaka kidiangdiang i makaite hi ta leh mun tuamtuam ah a nam tuamtuam tawh a diangte hi ta lehang, Pasian in hun a sakte kumpite lungsim zong hong hoisak mai ding. Pasian a hunhun a Zogam a ding a na hong sem ding, Zomite a na hong sem ding. Tuni in ei pen SAC in ukna lak kik ciang a buai zong hi peuhmah lo, a lak ma peka zong a buai. Ko le ko ki-uk nung, Zogam sungah ka pu ka pa hun uh a ko le ko ukna nei, mate, innpi ahih kei leh ukpi a neite hi ung ci-a federal democracy dinmun i tun theih nadinga SAC mai-a luangkham a kipanpan, a kisemsem, Panglong thukimnate mah siksan, 2008 thukhunte mah kikhel a, kipuahpha a, Zomite zong i thuneih nopna, i tualsuak thuneihnate, i gamah i leiah zing vaihawm theihnate i ngah nadinga a kipan tuni ciang dong a kalsuan i hih manin, tuni in ah hih thute pen Zomite in ah i gam i leiah Zogam kumpi a kilam dongin ah i kalsuanpih Zogam thukhunpite i ngah dongin Zomi bup thukimna makai hi ta leh Zomi bup thukhunpite i phuh dongin ah tuni in ah i kalsuanpih Zogam Charter pen thumeilet in nei in a kipai toto ahih manin i maban ah Topa in a thakin thupha hong pia ding hi. Tua ahih manin tu laitakin bangzah tan i gam a buai zongin Zomite pen i deihna tawh sawtpi peka kum tampi a pai khin sungah zong a buai SAC tawh i deihna thute a kido kinken thu tawh, lai tawh kipai kinken a, a kido kinken hi. Tu laitaka pawlkhatte muhna ah thauvui thautang tawh kikap ding, maitang kisuak kikap ding, democracy piang ding, suahtakna ngah ding cih lungtang tawh pawlkhat a pai hi a, ahi zong Zomite pen i makaipite in zong a na pat uh, i Zogam Charter sungah zong a kigen mah banga kikhung thukimnate mah banga i gam i lei i khuapite kembitin i gam i lei sungah mipi kuamah khempeuh neihsa inn le lote mate patau dip kua i om loh nading i mun panin ah SAC do ding hi hang ci-a i thubulphuh i policy te tawh siksan a a kipai toto ahihna tuni in ah pawlkhat in telsiam in pawlkhat in telsiam lo kha mai ding hi. Tua ahih manin eite 2011 hun ah a kipan tawmte hi lo in ah tua ma pekin zong kipan, tu-in zong a kipan i hih manin a kikhawl lo ding hi. Zomite i Zogam sungah mate federal state ahih kei leh federal democracy gambup thukimnate i ngah masiah a kipan ding a khawl lo dingte i hih manin Topa in ah i maban ah a thakin thupha hong pia ta hen. Tua ciangin ah Pasian in ah i ticket te ahi zongin, i mabante ahi zongin ah, comment ahi zongin, galkap ahi zongin a lut nuamte kingah hi in, tha kipia ziahziah ni, tha sankhawm ziahziah ni. Social media tungah mimal khat peuh muhnate tawh buaibuai lo in ah tuni in ah i thumeilette kanin bulsikin, kantelin tuate tawh kimakaihna nuai-ah mapang khawm ni cih khatvei a kihanthawn zelzel hi hang ei. Tu in ah Pu Henry khawng in ah gennop a neih khak zenzen le comment tung khawng tungtawn ahi zongin amah in ah tu laitak amah i gennop khawng a om le la amah a sam hi ni in ah a om kei leh zong, ama thu cinin a om le man ong Pu Henry na gennop bang om le la nang ong gen o le maw. Hi ei. Hih ci dan ah a tuam in ah genna deuh gen ah hih lai-ah comment lakah comment te tawmkha kong dawng nuam a. In ah ia Lian Tawng RCM in ah 20% tawh Zogam kiphut zo ken ci ei ci. In ah 20% a ci zong koi pan a na muh khak hiam? Lian Tawng RCM in le kei zong RC bulpi hi ngei, RC tegel a kidawng mah i nin met aw. In ah thu ah 20% tawh Zogam kiphut zo ken ci ei ci in ah koi pan a 20% hong lak hiam thei khang in ah. A bangmah hi zong in ah Zomite in ah i gam i lei a ding in ah i gam humbit nading migilo ngia le ngal i gam sungah hong tang gawp zong hong ta gawp in ah tua teng i hih nading in ah pen bel deitan kihanciam in ah 1 million project kici in ah a tua nangawn zong a lang zong kingah dek suai lo hi in ah, hong piakhia za khat za nih in tu lai zong ah cih bang dan 10 sung in piakhiate a teng tawh tuni ciang dong kum nih kum thum sung gal a kido suak pen cin i langte leuleu bel amau a pu uh CNA te bang pen 25 million tawh amau a project a nei uh pen langah takpi uh in ah tua teng tawh hong hih to hi in ah Zomi ta din bel ei 10, 20 khawng tawh gal i na do ciang bel Pasian thupha tawh i gam i lei ah i leitang ahi zong in ah i lui i guamte in zong i galkapte na panpih in ah i galkapte na hu in ah i galkapte na a khanuai a na koih in ah cih bang dan a kiom man in ah i gal i sate pen bel i kimuhna sunsun ah ei a kigual lel hi lo zaw in ah a kigual zo in ah ei khawm in ah a kiom hi cih pen hong gen nuam masa ing. A nihna ZPCC in bel sum tampi tak kisam in ah kidong kawi kidong mah leh i zat khempeuh pen ZRA ah ei si a ding in ah effect tak in ah kihi a. Dena 20% nong cih tawh kituak in ah a taktak in ah 80%, 20% pen zum vai ding in ah kihih nuam in ah hi ta leh zong kizang thei lo in ah siang gen leng tu laitak bang i galkap ta ding in ah khasim in ah license, ration tuate a kipia teng 300 bang a kikhak ngiatngiat hi in ah note hong piakkhiak 10, 20 teng mah kithupi ngaihsut in ah tua teng mah i galkapte a ding in ah zing le tak ai le nitak an huan an nek ding ahi zong in ah i kisam tuamtuam, zatui zaha zong in ah huan silh nikte in tuni ciang kum nih le lang kum thum dektak pen ei teng kipawlkhopna ZPCC min tawh a kithauh pan zo ci mai ni a ki-support a ki-supply zo hi cih pen hi. A nihna tu ciang in ah bang hiam cih leh Kawlgam zong kikhel hun hong nai pian tai ciang a ci in ah a ZPCC zong pen tu in ah bang hiam cih leh deihtak a politics lam zong tawh a ki mah bang in ah a langkhat ah sum pawlkhat zong i politic, i makaite in ah gamdang khawng a pai nai zong in ah, gam tuamtuamte tawh kimu nai zong in ah, a tuamtuam a sum pen budget bangzah hiam khat kihi in ah, sum pen mun dang ah gentehna in ah Thai khawng a zum kihong ahih manin ah, a liaison office mah tawh, sesan yi zum pen kihong ahih manin ah tua zong khasim in ah dollar a za sim kihi in ah a tuamtuam cih bang dan ah sum pen kizang in ah tuate zong pen bang hiam cih leh ZPCC i, nidang a naingan zi party, zui kaupuai party dan i phattuamna ding cih dante na hi lo in ah, i ZRA Eastern Command i nasepnate pen a lawhcin theihna ding ni khat ni in ah politics tawh gen hun hong om ciang a tua ding in ah mahameite tawh kithuah nai zong a bang hi a cih dante pawl a kigel in ah sum pen a kisap zah sang in ah a tamzaw kizang in ah ip sungah hiah makaite mahmah in a kisam bang in ah ip sung panin sawk in ah na a kisem hi. 20% bang i budget lak 20% bang a na zang kha bang hi lehang ZPCC in ah politics lam ding in ah overground ci diam ah tampi tak a kilawhcing zo ding hi in ah tua zong kizang nai lo in ah cih dan in ah hoih tak a kisem hi. Tha kipia zaw ni, Zogam Zolei a ding in ah, i minam a ding in ah hong pang zaw un. I Zogam i Zolei a ding in ah lunghim huai zaw hi, hong pang zaw un cih. A hiang in ah a diak in ah hih bang dan thu nong gen uh zong hoih e maw. Bang hang hiam cih leh thugen khuan comment nong hih man un ah i hong dawnna pen man khin siang ding maw, man khin siang lo ding cih pen a thu tuam khat kei, idea bek tawh hong gen, hong dawng ka hih man in ah, a diak in ah ZPCC in bel kong dawn thei ah 20% bek tawh hih hi leh hi thei lo ahih man in ah za ah za tu ciangciang pen i Eastern Command a ding in ah effective tak in ah direct in ah a kipia a na kisem hi cih tua hong gen nuam ing ei. Lungdam ei. Lian Tawng, lungdam ei. Lungdam ei, lungdam ei. Pu Henry kician mahmah ei, Topa in ah thupha hong pia hen aw. Tua Pu Henry hong genna tungtawn in ah ZPCC sungah nasep dan, a department zui in ah zong a nam tuamtuam om a, online tungah tua dan in ah 10%, 20%, 50% cih bang tuamtuam khawng zong kizak kawikawi in ah tua pen hih lai mun ah fundraising committee te ta leh ZPCC sungah makaite in theihpih lo mate hih dan thu koi panin a kingai hiam a cih, tua Pu Henry cih takin ah, kuaman theihpih lo maw. In tua bang thu zuau thu thuman lote ah i pilvan ding pen kihanthawn hi hang. Topa'n thupha hong pia hen la, comment zong na simsak zel un la, dawnhuai om le zong hiah, makaite ci ni in ah, Pu Henry mah ahi zongin ah, Siamah Tawi Lun ahi zongin ah, amaute in hong dawng ding hi. Tua ciangin dena kong gen mah bangin ah tu laitakin ah, ZRA Eastern Command a dingin ah, minam a ding, gam a dingin ah a kipiakhia nuamte, pilna siamna a neite ta leh, pumpi taksa cidamna ta leh a kipiakhia nuamte, a hun a kilut tawntung thei hi cih pen tu laitakin ah galkap mangte tung panin ah kiza hi. Tua ciangin ah gamdang a omte ta leh hang, minam le gam a dingin ah ZNV Corps member ah lut ni. Tuni in ah i gam pen SAC in ah ukna a lak a kipan a buai cih zong hi loin, dena kong gen mah bangin a tawntung a ZCD in ah a na sihpih, a na siksan tohtoh, tuni a i Zogam Charter tungtawn a i siksan toh, i kalsuanpih toh pen a kizom paisuak ahih manin, tuni in ah Zomite tualsuak thuneihnate a tangtun dongin ah tuni a mapang dingte hi hang. Tua ahih manin, thungetna zong tawh mapang ni cih khatvei a kihanthawn hi hang. Tua ciangin ah ticket hong leisak, online panin ah hong leisak ahi zongin, ni khat khit ni khat hong text message ahi zongin ah hong leisak khempeuh tua Topa'n a thakin thupha hong pia hen la, kileisak thei tawntung hi. A bei ciangin ah Lucky Star huante kipan ding hi hang cih khatvei kizasak hi hang ei guai. Tua ciangin a diakin ah YouTube ahi zongin, i Facebook ahi zongin ah, comment hi ta leh, share hi ta leh, star hi ta leh, subscribe hi ta leh na piaksak tangtang un la, tuate tawh zong mapang khawm ni. I minam a dingin ah kilungtuak in ah i Zogam Charter te siksan in ah kalsuan ni, bulphuh ni, thu policy tawh hoih takin ah, siksan kician takin ah mate i makaite i cih mah bangin i makaipi ZCD Pu Cin Sian Thang te dam lai in ah thu mah tawh thu pen kizo thei a cih mah bangin ah thu lo tawh na pen hi thei lo ding hi. Pum pai le hon pai le, i ut bang tek a i pai tawh na pen, SAC kumpi pen kikhel peuhmah lo ding hi. Tua ahih manin i siksan, i thumei lette khah lo in ah thautang zah, temhiam zah in ah na hiamsak lehang tuni in ah i deih pen hong tangtung veve ding hi cih khatvei a kihanthawn hi hang ei. Topa'n thupha hong pia hen la, gen nop dang a om lai diam, hih lai munah mate dawn nop khawng a om lai diam? Pu Henry zong siamah Tawilun ahi zongin a om nawn kei a leh hun tawpna lam hisak ni in ah siamah Tawilun in ah aman a gen nop bang khawng gen hen la, thungetna hong neihsak leh cih amah a cial hi hang ei. Zing ciang in ah hun a lem a leh zong kimuh kik sawm ni in ah tuni pen den a gen mah bangin ah, Pu Kam Lam pen amah lem lo ahih manin zing ciang in ah thumanpha zong kiza kha thei ding ahih manin thungetna ma pang ni. Siamah Tawilun nang a tawp dong hun hong la uh le. Lungdam mate, Pasian in ah cinna bangmah i neih loh hangin ah i Zogam, i Zolei a dingin kitangsamsa ahih manin ah, a ni bang tuat leng kum khat bang a cingval ding hi ta maw. Tua ahih ciangin ah, nisim a kipelh lo a thu a gen theih nading le i zak theih nading mate, a gen om kei le kuan za ding hiam? Maw, a cih mah bangin ah gentheihna i Zogam, i Zomi a dingin thumanpha, thu nungta tampi tak kigen in ah tua sungah pen i zak hi ta a, a sepkhiat ding kitangsam ahih manin ah tuni in ah a semkhiat ding pen kuate hiam cih leh Zogam galkapte bek hi lo in ah, Zomi nu le pa, u le nau, a neu a lian in ah i sepkhiat ding hi ta hi cih tuni in ah kiphawksak hang. In ah, tu in ah hih i fundraising department min tawh hih dan ah hong om nawn lo ding in ah, den ah i gen, i chairman pipa gen dan mah in ah hong paito ding hi. Ahi zongin ah, bang hiam cih leh i mangngilh loh ding in ah ka deih gige in ah bang hiam cih leh tuni in ah nang i leh kei in ah mate ma i sepkhiat kei leh bang hang nidang in ah hong gen thei hi. I piak nop mahmah hangin ah i piak theih lohna hun hong tung ding hi cih mate kong gen thei zel hi. Tua ahih ciangin ah tu in ah zong pen hih i piakna pen khawl ding hi lo in ah hih dan ah hong om hangin ah tuni in ah ka Zogam, ka Zo leitang tuni in ah kei kep ding hi, kei i humbit ding hi cih lungtang i neih nak leh pen tuni in ah dollar maw 20, 20 tawh pen hong kihu zo ding hi cih. Tua ahih ciangin ah tua 20 pen kua in pia ding hiam cih leh a pia ding pen nang le kei hi hang cih pen mangngilh lo ding hi hang. Tuni in ah, pawlkhatte in ah khat veivei ciangin ah bang hang a Zomi a dingin sum kidong lo khawng kici kha hi maw. Tua ahih ciangin ah tu in ah kidong ta hi maw, a kidong ta hi cih. Tua ahih ciangin ah pongman taka pia ding hi hang. Tuni in ah 20 i cih pen tu laitakin ah van man tam in ah bawngsa innkuan khat in 20 man kikhom nawn lo maw. Tua ahih ciangin ah i zingsang meh khat zong hi lo. Tua ahih ciangin den a ka gen mah bangin ah meigongnu sathau um bangin ah i neihsate sungkhawm ding hi hang. I sunkhopna tungtawn ah kua in thupha hong pia ding hiam cih leh gam le lei a it Pasian in thupha hong pia ding a, tua in ah a tam loh hangin ah Pasian in thupha a piak nak leh sathau a nilh nak leh tua pen hong kicing ding hi. Tua ahih ciangin ah Pasian in a piak ding a thupha pen en i piakkhiat kei leh, Pasian in zong thupha pia thei lo maw. Tua ahih ciangin ah Pasian in a piak ding thuphate pen en i piakkhiat kul, en i sepkhiat kul ahih lam pen phawk gige ni cih tuni in ah hong zawn phapha nuam ing. In ah tu in ah en ah hih tengah i gilvah lua mate, i gawn nading bang hanciam kei. Ahi zongin ah tuni in ah i gam ah a kem, i gam a kemte in ah nisim in ah besan tui bek ne hi cih pen i mangngilh loh ding. Tua ahih ciangin ah amau pen a gil uh kial ngaungau hi cih pen Zomi a kici khempeuh pen a neu a lian mate, kei a kipan in ah kei i tungsiah ci ni, kei nuaisiah kum 30, kei kum 40 val khin ta maw, kum 30, kum 20 tungsiah pen gilkial a thuak ngei lo khat zong om lo ding. Tua ahih ciangin ah tuni in ah na gilkialnate khatvei ngaihsun kik inla, na an duh ngeungaunate khatvei ngaihsun kik inla, Tuni in ah tua dan mah in ah na Zogam galkapte a gilkial ding, na phanat neih lohte khatvei ngaihsun kik inla. Tua dan mah in ah, gam le lei a ding a kipiak hangin ah phanat a nei lo ding ngaihsun lecin. Zomi sungah tu-in ah nik le puante a kicing in ah i neih zihzih hangin ah kum khat a khatvei puan a lei ding a ngak vive i ve. Khedap pen mate khau tawh khih in ah tua a bulh lo tam lo ding ahi ve. Tua ahih ciangin ah tuni in ah ka cihnopna bang hiam cih leh, nang le kei i piakkhiat kei leh, en pen i neihsa Zogam a dinga kum tampi tak sum khol in ah, tu-in ah i Zogam a dingin ah galdo kipan ni ei cih hi lo in ah, i neihsa teng i zatkhiat ma panin ah tu-in ah hi thei nawn kei cih ciang a dong i ciang a, tua pen khat zong kikhol lo hi cih pen i phawk gige ding. Tua pen tuni in ah mangngilh kei ni cih. Tuni in ah, a diakdiak in ah mi hawm kei ni. Tua ten pia kei ci kei ni. Tuni in ah kei piak maw, ken ka pia hiam? Ken ah ka Zogam koi tanin ka it hiam cih khatvei ei kingaihsun kik in ah i Zogam le i leitang pen, tuni in ah mi i kep dingin ah ngaihsun lo in ah, kei i kep ding, nang i kep dingin ah ngaihsun ding hi hang cih, tua teng kigen phapha ning thu ngen ni. Itna hehpihna tawh kidim ka nuntaknate ung nei Topa na tungah lungdam thu ung ko ung. Minam in nong bawl a Topa Pasian, leitang nei dingin nong bawl manin Topa na tungah lungdam thu ong ko ung. Ka gam le ka lei uh Topa Pasian, nangman ka zawn lam uh hong thei-in, ka pil loh lam uh Topa hong thei-in, nangman hong telin ka guh le tang pai le tun nangman hong mu in ah Topa Pasian aw. Kum tampi tak Topa Pasian, Zomite sungah Zomi i neihsa lamsate tawh Topa hi loin, nangman Topa aw na nasem dingin sathau nilhin ama angsung panin sawk in ah Topa kum tampi tak Zogam galkapte ahi zongin, mipilte ahi zongin nangman nong pia a nong kepsak a. Tua khit ciangin Topa mun tuam gam tuamah nangman nong thehthang a, inn le lote nong pia a, Topa hun na cin ciangin ah Topa aw, Zogam Topa kem thei dingin ah Topa nangman tuni in ah lampite na hong hi. Ka neihsate uh sungkhawmin Topa nangman ka gam le ka lei uh kem ding na deih a lampite nong honsak a. Nangman Topa mipil, mite hatna hi lo, Topa hun neihna hang hi lo in ah, hunte Topa nangman hong pia in, ni tampi tak Topa Pasian, nangman nasemte ahi zongin Topa gam le lei a it mi tampite in ah Topa thu genkhia in ah Topa nang ka om uh a. Tua sungah zong Topa Pasian, Zomite in a neihsa tampi tak sungkhia in piakhia in ah om hi. Ahi zongin Topa tuni in ah nangman, aw ka gam le ka lei vuah Topa Pasian kitangsam lai ahih manin ah Topa, nangman kul le kitangsam na sak le Zomite i mit lungtangte Topa nangman khatvei hong lawng kik in. Nong piaksa leitangte kum tampi tak nong kepsakte Topa aw, ko khangthakte in ah Topa Pasian, a la zo ding bawngnawi le khuaizu luanna leitang Topa na thupha piak leitangte a suaksak zo dingin, Pa Pasian na deihna om leh Topa kumpite lungtangte ka deih bangin ka hei hi a ci Topa in ah Zomite lungsim ngaihsutnate na deih bangin hong heisak ta in thupha hong pia in. Hong taisan kei in Topa. Nangman Topa Pasian tu laitakin ah ka gam le ka lei uh haksa lua in ah, Pa aw, nangman Topa mite gamah ka duh bang uh ne kha loin, ka deih bang uh gen kha loin, ahi zongin ka gam le ka lei uh haksatna hangin Topa nuam ka sa uh a, Topa Pasian. Ahi zongin ah Topa, hih sangin a nuamzaw ko a dingin nong koihsak thute zong nangman hong phawksak in. Ni khat ni ciangin Topa, Egypt gam panin na ciahpih bangin Topa, nangman ka gam le ka leitang uh thupha hong pia in. Bawngnawi le khuaizu a luanna leitang hong piangsak inla, nangman Topa aw, leitang sungah nuamtakin nuntak theihna hun hoih hun pha hong pia in. Tuni in ah Zogam sungah gilkial mite zong Topa nangman hong phawk in. Aw, inn le lo nei lo a om mite zong Topa nangman hong phawk in. Amaute sawtveipi hong thuaksak nawn kei in. Thupha hong pia in. Ka gam le ka leitang uh Topa hong cidamsak in. Tua tu laitakin ah a honkhia ding nei lo in ah, sum le paite a pia ding nei lo in gilkial in a thum a tau mite zong Topa aw nangman tuni in ah amau i thumna taunate Topa nangman khatvei na mai-ah a gimnamtui biakpiakna in sang inla, ka gam le ka leivuah nopna daihnate hong piangsak ta in. Topa, naupang tampi takin pilna sin thei loin om hi, Topa hong mu in. Hih naupang note Topa aw, lampi man a tawnsak ding nu le pate hi a, ahi zongin ah Topa tuni in ah nu le pate in zong hanciampih thei loin Topa ka om uh hi. Topa nangman hong hehpih in. Nangman naupangte in ah Topa pilna kiciante a sin kik theih nadingin ah Topa daihnate hong pia in. A kitangsam bangin Topa aw nangman thupha hong pia inla, pilnate kizom kik in Topa nangman inn le lo lumte ah Topa nangman na tate ciah kik in. Pa Pasian, nangman an nek tui dawnte a kicingin nek kik theihna hun hoih hun phate nangman hong pia kik in ci-in ah, tuni ciang dong nong gualzawhpihna, nong kithuahpihnate na tungah lungdam thu ko in. Tuni in ah Topa Pasian, a sawt lo in ah Zogam ni bang hong tangsak kik in ah, nangman thuphate nong piak ding deih in, Jesu min tawh nangma khut sungah ap in thu ngen ung Topa Pasian aw. Amen. Amen, amen. Zing ciang ah kimu kik ni ei Zomite, zing pha sun pha nitak pha maw leh. An na ne ciat lim vo, an nek lim ciat ni ei leh, ihmut nuam ciat ni ei.